Clachtaí próseála focail ifre chuig. Cleachta. Tiimiile chlótram. Clóscríobh an méid seo a leanas. Tháinig bóld ó mhara uair le síne formadí, format, méid an anta ochteach. Agus próseáil focail á fhálam agat, ní mór go gcuirfeá eolas a roinnt rudaí. Ar cheannacha seo tá rud ar a dtugtar tiimiile. Nuair a bhuinnig tú an imeall an leanaig amach, tásódh chun scríbhneoireachta ar an gcéad leanaig eile as láimh. Dá mbeidh clóscríobháin a ósáid agat caithfeá bara a bhuaile chun tús a chur le líne nua. Fleachta. Paragraf clótram. Chun paragraf a chruthaú, caithfidh tú an tab ochar tab a bhrú uair amháin, ná brú ach aon uair amháin í. Lena chos sin, bí cinnte de go bhfuil an cursóir ar an taobh cléad an scaláin. Tar éis duit an tab ochar a bhrú uair amháin, liomigh sé isteach beagán ar an leathanach seo. Ciallaíonn sé seo go mbeidh cuma dheasnéite ar do chuid paragraf uile. Tab. Clóscríobh an méid seo a leanas. Tháinig bóld ó mhara uair le síne a bhformadí, format. Tháinig italic ó mhara uair le síne a bhformadí, méid an anta séideach. Tá na blascéad amach ó chósta thír céirí. Is oileán iad a bhfuil an-cháil go deo orthu. Fear daoine ar na hoileáin seo fadó. Bhí an saol an-dian. Ní raibh leictreachas, teilifís, go háin na chóchránacha ná aon ceann eile de na saoráidí atá saol an léinú. Is mar gheall ar scríbhneoirí na hoileáin atá an irid sin clú ar na blascéad. Tá an scéal níos spéisiúla fós de bhrí nach raibh scríobh ag cuid na scríbhneoirí seo. Duine siad a gcuid scéalta ar scríobhadh síos dóibh iad. Brú tab uair amháin.